Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. 2026 ning January shata 24 ya, lamu kap shata Maji ta praw 7 ya shana na Laiza TV buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana sa wa sa na re. Mungchying up hkang dap masha pru shang gawn hkang makan dap kaw na hpaw sharin ai masat yan lahkawng NRC, FRC, majat wunkat yu hpawng lamang hpe January shata 24 ya shani Laiza Muklum kaw galaw la lu sai re. Wunkat yu sai magam gun ni hpe DGA ningtau lit hkam salang kaba Maji Naw Mai kawn magam bungli lam shagu hta matsun amying hpe madat mara masat da ai tarawng tara ni hpe hkan nang hkan sa nna, grau nna immigration makan dap, mungchying up hkang dap hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya a sari sadang hpe makawp nna, lit la gumhpai sa wa na matu shatsam mungga jaw ai re. Masat yan lahkawng NRC, FRC, majat wunkat yu hpawng hta magam gun marai 47 hpe ninghtoi 11 ya sharin ya nna, jawng yu lamat shagrau ya ai lam mung galaw sai re hpe chye lu ai. Indoji ginra kaw shara jahkrat nga ai SNA hpyen hpung ni gaw, mung shawa dum nta ni hkan shang chyinglau nna, kam mara arung arai ni hpe lagu la htaw la ai lam ni galaw nga ai nga nna, ginra masha ni tsun wa ai re. Indoji ginra mayan na mung shawa ni gaw, lai wa sai 2025 ning hta Sit Commission hte KIA punghpawm hpyen hpung ni gasat gala matsan laja wa ai majaw, dum nta hte tinang lu ai sutgan ni hpe tawn kau da nna shimlum dum ai shara, ni nawn ai mare kahtawng ni hte nam maling ni hkan hprawng koi yen hkawm mat ai re. Ndai zawn mung shawa ni hpyen koi yen hkawm mat ai aten ni hta SNA hpyen hpung ni mung shawa ni a arung arai hpe shanhte ra ai hku htaw la, mya la ai lam ni galaw nna, dum nta nkau hpe wan nat jahten kau ya ai lam ni mung galaw sai re lam chye lu ai. SNA hpyen hpung ni gaw Indoji ginra sha n-ga, Mugau Munyin ginra ni hkan mung, hkrunlam ntsa shagit ni jahkrat nna, mung shawa hkawm sa hkawm wa lam ni hta shagyip shagyeng ai lam, hpyen rim lahkawn ai lam ni mung jahkring hkring galaw ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. 2025, 2026 hpaji ladaw jawng pawng hpawm shingjawng lamang hpe January shata 24 ya shani Hpungum Yang Lapran Tsang jawng kaw galaw la lu sai re. Ndai jawng pawng hpawm shingjawng lamang hpe Sumu Awng Lawu Tsang jawng, Jeyang Lawu Tsang jawng hte Jeyang Lapran Tsang jawng, Alem Bum hpaji jawng, Hpungum Yang Lapran Tsang jawng, Jahtu Kawng Lawu Tsang jawng, jawng sanit pawng hpawm nna galaw ai re hpe chye lu ai. Shingjawng lamang hta tsang hte tsang shingjawng ai lam galaw ai rai nna, Lawu Tsang daw ni gaw Myen ginhpan hku nna, taka tsawm, maumwi hkai ai lam amyu myu shingjawng lamang ni galaw ai re hte, hkrang pan, ga shagawp ga shingjawng ai rai nna, tsang kaba daw ni gaw English ginhpan hku nna, essay ga shingjawng ai lam ni galaw la lu sai re lam, Sara Num Gyit Gu Seng Nu ya na zawn tsun dan ai re. Shingjawng ai ginhpan ni gaw, ndai Lawu Tsang daw nga yang anhte, Myen hku na taka tsawm shingjawng ai, ngut jang ga shagawp shakrai shingjawng ai, ngut na ndai mamwi hkai shingjawng ai i, Myen hku na mamwi hkai shingjawng, anhte ndai Myen kaw nga jawng ma ni gaw Myen ga shaga hta e, chying i, gawng kya lam mung nga ai, dai majaw anhte ndai Myen ga hku na mamwi hkai shingjawng ai, ngut na hkrang pan shingjawng ai, ngut na ndai ga shagawp hpe ka i, ga shagawp ga shingjawng ai, ngut na ndai gin shalat ai gaw ndai hpungtang hte i, anhte lamu ga i, ndai ginhpan lahkawng kaw na hku na anhte tatut gin shalat ai shingjawng ai, ngut na ndai kaba daw tsang hku ni a English hku na essay ga shingjawng lamang ni hpe anhte galaw sa wa re. Ndai zawn shingjawng lamang hpe shaning shagu woi galaw na rai nna, dai ning zawn pawng hpawm shingjawng lamang ni hpe gaw nambat langai lang re lam, shi sawk Hprawm Ai shiga jaw da ai re. Myitkyina Mandalay lam lapran na shagit ni hta Sit Commission dap ni kawn, lai wa lai sa hkawm sa hkawm wa mungchying mungshawa ni hpe laja lana sawk jep ai lam, san jep ai lam galaw ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa aten ni hpe masat kau ai majaw, hkawm sa hkawm wa mungshawa ni gun rai htaw shalai ai mawdaw ni yak hkak hkrum nga ai lam na chye lu ai. Sit Commission dap ni kawn hkrunlam lapran hta laja lana sawk jep ai rai nna, mungshawa ni htaw shalai wa ai gun rai ni hpe mung rim zing kau ya ai lam, aten galu zing tawn da nna yet hten mat ai lam ni byin hkrum ai majaw, gat dut hpaga galaw ai mungshawa ni jam jau hkrum nga ai sha n-ga, gun rai nkau ni mung n lu shalai la ai aten ni na mat ai majaw, ya aten ginra shagu na gun rai nkau n shang mat ai sha n-ga, Mung shawa ni hkawm sa hkawm wa lam ni hta mung, aten masat nna hkawm sa shangun ai lam ni galaw ai majaw, mung shawa ni hta yak hkak hkrum nga ai lam, Mawdaw Gau let Kanbau magam bungli galaw nga ai mung shawa langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Hkrunlam hkawm ai mung shawa ni mung, lam lapran e bat hku aten na na hkawm ra mat ai hte, gun rai htaw ai mawdaw ni hta mung, aten na na n mai tawn da ai gun rai ni htaw hkrup yang, hten mat nna sum mat ai lam ni law law byin hkrum nga ai rai nna, Mawdaw Gau sha ai mung shawa ni mung, shagit ni hkan gun rai manu hpe yu nna she, gumhpraw hta lahkawn shangun ai lam ni galaw nga ai re lam, shi sawk hprawng mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana yang ngut sai, Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.